Meal do naidheachd an-diugh. Meal do naidheachd an-diugh. Ho, ho, meal do naidheachd. Sgioba Facal Gàidhlig na Seachdain. Meal do naidheachd an-diugh. Ò, bha sinn a' feitheamh airson seo, ach tha e gu math beag. Beag bìodach. Na cuibhlean. Ò, cha deach fiù 's a lasadh. Uill, cha do rinn iad mòran. Feumaidh mi a chùiseadh. Tapadh leibhse. Uill, uill, uill. 200 facal, tha e dìreach doirbh a chreidsinn, nach eil? Tha, gu dearbh. Agus a bheil fhios agaibh uile seo? Tha cuimhne agamsa air a h-uile fear dhiubh, tha? Ò, chan eil, nach. Chan eil cuimhne agad fiù 's dè an latha dhen t-seachdain a th' ann. Diardaoin? 'S e Diluain a th' ann. Nach toir sinn sùil air ais? Uill, tha mi airson Facal Gàidhlig na Seachdain a thoirt seachad oir 's e deagh fhacal a th' ann a-nochd. Och, siuthad ma-thà, thusa seachad e ma-thà. Dè th' agad? 'S e, trombaid. Ah, rosgalach. Cladach agus tràigh. Siuthad, dè bheil, Edo. Ò, sin e, ò. Saoil dè am facal a th' againn a-nochd, eh? Siuthad, a Shally. Ah, fàrlac. Buannaiche. Buannaiche. Ah, earbsa. 'S e am facal a th' agamsa tutamach. Sin agaibh tutamach, agus cleachdaidh mi ann an sentence cuideachd e. Nuair a tha thu a' faireachdainn broim a' tighinn agus a' dèanamh stad. Och, gabhaidh leam. Ah, de bhroim gu dearbh a bha siud.